Ya, ina ngashit kahai chi i fulfill masāranga chang. Chiwui vang eina ili Varivarana atam kachida rāpda khaleina kaji phaningkhuilaga iwui theological journey hi chili zatphoka. Chi zatkaphok ngashida, kakhanang kakazā, ram ngavei makānkapai kakhanang kakazā saikora shimānhailaga, tālāk kahai apam chili, ava avāwui eina tālāk eina kapam apam chili, Varivarawui tui tamkhavai vākahai. Aja rāshungda shisāda ngahai kazat, nathumwui mangāli Varivarawui leikashi shākhi sākhavai nganingda lei. Thihaorada leikasā, Varivarawui leikashi mangā eina ngatangkhami manglā. Leikashi mahālāka, Varivarawui leikashi hiva tekmateilāka. Mirinli chithāda shokkahai. Varivarana nali leishida leiya kaji mamalaingasakmana ili kakhanang kakazā kachungkha shirena. Inaowui eina shongfa pākahai thang, i khipākhala, Varivara khipākhala da malaihai thang, maphungkharara Khrista chiphuna. Imangli maningla iwui shimkhur family li kachungkha chiphuna. Kha katonga chi phaninglaga Varivarali kachangkhat ningshiya. Chinaongarāwui alungli, ina Varivarawui otram ngathada khalei alungli, Varivarawui tui tamzat mamānda Varivarali otram ngathada khalei alungli, maikashi kachungkha samphanga, kathum kakā kachungkha samphanga. Shimkhurli ning makhamazing, kapānao zangkahaiwui kachot, Varivarana ili face sāngasaka. Varivarana chiwui mirin chi hithākho da tammiya. Atam akhaliva, khongnainaowui mirin ngashanlaga, khongnainaowui ava avā pāzat haoda, chiwui kachot matheisāmana. Naongarā pāhaoda ava avāna khanangda chotda khalei chiwui kachot matheisāmana. Kha Varivarana ili mirin chi hithākho da tammira kachiwui vang iwui chinaongarālila chikathā zangngasaka. Varivarali kachangkhat ningshi. Kachot kachāng phung mamānda, Varivarali ngashankālaga kazat mirin kaphā mazapkakhui samphanga. Arui ngayā, New Canaan li leida khalei aruichumnaobing, ithum saikora Varivarali phākakhuiya atam phung sāsa. Iwui topic, Seek the Lord, Varivarali kaphā kachiwui matangli ithum hunakha yangngarumkhavai sāsa. Bible hi pāching, shāching, Sunday school kāching, church kāching, shāching kahaiya passage akha masāya. Kha chithālala, Varivarawui tui hiva tharshonna. Chamkahai mangavāmana, latluida ithumna Isaiah 55 wui verse 6 eina khuikashoka, Varivarali Jishu Khristali kaphā hiwui topic hili rinlaga ithum Vareshi akhawui mirin, na iwui mirin, kachangkhat Varivarali na i phākhuida leila kaji hi machuk mamānda ithum yangngarumkhavai sāsa. Bible pāmivalila ningshilāk haira, Varena somida nawui wortamlila pai kasā khavā kachivali Varivarawui ming tekmathei kapai ngasāranu. Bible li kapihaida khalei Varivarawui tui hiva khangui makazang, mashunglāk kahai kharinga tui ngasāhaokada. Arui ngayā, ina iwui topic wui azingli tuikhur kathum eina hunakha ithum khayeingarumkhavai sāsa. Samphangpailakha Proholi phālu, nganailakha ali ngakaolu da hānghaida lei. Passage hi kachungkhanava thāda pālaga, oh, chotnā kahai atam chitharan, mirin katung kakā leihaokada, tungakha kākha, Varivarawui tuili hithāda hānghaida lei, samphangpaida leilakha Proholi phālu da hānghaida lei. Chithākha i kachot atam chitharan i Varivarali seihā sākina, huktilaga, chaplaga, ringalaga seihā kasā. Varivara ili hila chila milu, i vāthaira, i chothaira da encourage sākhui kapai tuipamli da kachungkhana shānkhui. Kha kachangkhatva hi khikhala jilaga Varivarawui huikhamiwui kaho akhon. Varivarana shimānda khaleiya yaonao ithumli, awuili rālu, kharinga mirin rākhuilu da kaho passage akha ngasāya. Kapihaida khalei tuipam hina hāngda khalei pava, ithumli theingasak khangai pava, kachangkhat Varivara chi ithum phākhuida leila kaji, relāk eina question sāngasakngai. Vareshi sāda ishi Tangkhulva zingkum shānlala makhuithura. Kha atam hitharan kachangkhat Varivarali phākhui kahai mi machungthuhaida kaji hi hāngngai. Ramkha ramkha, apam ngatei ngatāda, shimkhur chinaongarā, khongnai ramnao, mangashit kathei, khon kazār puikahai athot. Varivara makazangwui vang, Varivara mazangmada, Varivara khipākhala da maphākhuithukada, na i khipākhala kaji hi matheithukada, miwui lan khangapon, miwui lan kakahao, kala thariwui matangli ngamul kazat, ngalai kahai kachungkha leihaira. Okathuiwui reikasang phākashung chili mahomzat thuihaira. Varivarali Google-li phāda leiya, masamphangmara. Varivarali kaphā hiva azak theilaga, na ina, example sāda na ina MLA akhali vāsamphanglaga i scheme tānkhavai, i ot akha vāpokhavai da vāakhava, na MLA pa chili vāsamphanga. Na awui raoli samphanglaga mapokhuimana, chi tākhameina. Varivara chili ithumna ot akha pora, Varivara chili nawui mirin pora jiakhava, rimeikapta ithum Varivarali samkaphang darkar sai, Varivarali phākakhui darkar sai. Chiwui vang eina aja leida khalei yaron ngalā ithum, iramla naramla chapchai. Yaingangpokpi area li leida khalei youths bing, tampak ngahai sāhaoda ringphālāk kahai apamna. Okathuiwui shong jiakha ringphā mataimeida kaji apong, apam, kha kateina kahaowa apam ngasai. Atam hitharan Varivarali kachangkhat phākhuida leila kaji hi question sāngai. Ajava yaron ngalāwui zimikshona, yangtālaga yaron ngalā kachungkha theipapamda lei, naoshinao kachungkha theipapamda lei, ringphā kachangkhata. Mirinli Varivara mazangakha yaron ngalā akha kasāwui ringkaphā matheimara da shānkhui. Ajawui thot, yangvāakha, ngashanvāakhava, khararchan sāmaman, sāmaman kaji eina, mi kachikathāli khararchan vākasā eina, yaron ngalāwui, yaron ngalā kachungkhawui answer hi ngaraichai. Okathuiwui reikasangli focus sālaga zatserda lei. Tamkhui kahai chila, i ot hi masāakha masāpaimana da, ichicha otwui vangva ngalang khaishoklaga, mirin chikatchao hailaga matān zatda khalei kachungkha thei. Kha Vareshi mirin ngaheo khayang atam chitharan, tangmangting eina, ngachang makakā mirinli okthuida khalei yaron ngalā kachungkha thei. Chieina arui ngayāva rāzangda khaleiya yaron ngalābingla pai, ava avābingla pai, naoshinaobing khararnao saikora Varivarali phākakhui atam ngasāsa. Rimeikapta Varivarali phāra jiakhava, Varivarali kaphā kaji hiva, church everyday kālaga, Sunday school vāchinglaga, Varivarawui tui nganāchinglaga, na Varivarali samphang kahai maningmana, na i Varivarali phākhui kahai maningmana. Varivarawui tui nganākakhui chieina Varivarali samphanghaira kho da mahāngpaimana, china guarantee mamipaimana. Kala thang zimiksho khanangna haoda or maningakha nali ngakhai khangkhai akha samphang haoda, Bible ungpai yang, sayang sayang, chimang china Varivarali phākhui kahai maningmana. Khare point sāda Varivarali kaphā kaji hili, kathāda phāra kala, kathākha Varivarali phākhuipaira khala kaji step one sāda, ina morei kaphungna kaji hi mayāphungra. Kala khalatta, ithum hi morei phunghaokada i khalatta, na khalatta hi mawuikhuipaimana kaji hi ithum mayāphungra. Khiwui vang eina hi hānghaokhala jilaga, ithumna 1 John 1 wui 8 li pāyangakha, ithum morei maphungmana chiakha ithum khalatta mi khanamna da hānghaida lei kho. Varivarawui tui mashunglāka, Varivarawui tuili ngashan masāpaimana, chieina hili hānghaida lei. Mikumo ithum hi i morei maphungmana, na morei maphungmana jiakhava, na i khalattali minamda khaleina. Kala chili langmeida Romans 5 wui 12 li hithāda hānga, mi akhana morei kasāwui vang kathi rāhaowa, kala kathi kaho chi mi saikorali rāshunghaowa, kachiwui vang khala jilaga morei hi mi katongana sāhaowa. Ithumna morei kaji eina khikhala jilaga, naoshinaobing kaikhava games chungna da zathaida definition theipai kahaina. Morei chi hi khikhala jina, missing the mark theipai kahaina. Kha chiwui khamataiya, nana definition theida khalei china mashapmana. Chi kakhalat chi khilākkhala, kala chi khili haklākda leikhala chiwui points pa chi matheiakha, nana definition theilala chi alamana. Morei kaji hiva, ithum mikumo hi Adamwui eina thuilaga ithum katonga hi morei phungda khalei kho. Mi akhawui morei chi ithumli katongali tāshung kahaina. Morei kaji eina, morei kaji hi ayur kachungkha leida lei, kha ina matailāk eina khani hāngngai. Parabasi da Greek word eina hithāda hānga, hi khilikhala jilaga, transgression of the Lord, transgression of the law of God. Yang, hi ithumwui mirinli, mikumo akhawui mirinli mamachuk khavā, maphaning khavā kachungkha leihaokada, shihaokada ithumwui morei khikhala da makathei mi kachungkha lei. Morei chi khili kahāngkhala jilaga, Varewui yan chi chungkhan kahai. Akhapana kathākhala jiakha hamartia, naoshinaobing ithum camps kathāli zatkha, theiching shāching kahai hamar chiya missing the mark kaji hi. Theikahaina, themkahai athotna, shākahai athotna, phone singser lei, Google li search sālaga, hina da theiser kahai athotna. Kha theihailala meaning chi khilāk khala kaji makathei kachungkha lei ko. Varewui standard chili makakashung. Ithum hi marakliva yansanghaida, kaphā sāki kaji theitheilaga makasā kachungkha lei. Morei kaji hiva sāda khalei, vāda khalei. Nana mi akhali ningli makhaolaga yangkahai chieina tangdala morei ko. Ithum morei kaji hi khilāk khala kaji chi ithum khalatta machukyangsa. Morei hi imputed sin kajiva hi, imputed sin kajiva hi Adamwui eina ithumli, Adamna morei kasāwui eina ithum katonga morei phungkahai. Kala inherited sin da khalei, hiva hina khikhala jilaga, mathang mathang yartāda khalei. Adamwui nao Cain, Cain eina Sethwui eina chiwui mathangli, Cain eina Seth chiwui mathangli ithumna Enosh eina Enoch. Ya, chithāda mathang mathang yartāda khalei. Kala kakathumava hina khikhala jilaga personal sin, na ina sāda khalei morei, na khalattana sāda khalei, i khalattana sāda khalei morei. Chithāda morei hi ayur kachungkha khailaga leida lei. Chieina aja ithumna phaningungki kajiva nava, Vareli phākhui kajiakha ithum mayāphalungra, i morei phunga kaji hi mayāphalungra. Kathara tuina mayek shaklāk eina hāngkahai hi ithum mangakaishini da khuiya. Hiva hāngkaphāda khalei maningmana, kathema scholars bingna hāngnaoda khalei maningmana, kha Varena inspire sāmilaga kapikahai tui hina, kharinga tui china hāngda khalei ko. Chieina rāzangda khalei ithum, i morei phunga kaji hi ithum mayāsa. Vareli samphangkhuira, Vareli phākhuira jiakhava, na i morei kaphunga ko kaji hi khare point sāda haingai. Davidnala, Psalmistnala hithāda hānga, 51 wui 5 li, morei lungli ishāvāna ili vaikhui, ili khayon lungli pharai da mayek shaklāk eina hānghaida lei. Chithākhava ithum morei maleimana, i morei masāmana da mahāngngaisiya, ithum morei phungsera. Kakhaneli, Vareli phākakhui kaphā hili kathāra khala jilaga, ara ithum morei phunghaira, ithum khalatta mahuikhuipaithura. Morei kaphung eina, morei kaphunga chiva kathi eina ngaraichai. Chithākhava kathi china kathi chili mahuikhuipaimana wo. Chieina ara kakhanea point sāda, Khrista mangna na ili huimishapana kaji shitsang phalungra. Vareli samphangra jiakhava, Vare hina iwui vang huimishapa. Jishu Khrista hina iwui vang huimishapana kaji hi ithum shitsang phalungra. Kala ithumwui mirinli morei kaphunga ithum hiva khalatta mahuikhuikapai, chiwui vang eina khamashunga Vare chili kaphāna. Khamashunga Vare, morei makhaleiya Vare china maningla, a china maningla ithumli mahuipaimana. John 14 wui 6 li, Jishuna hānga, i shongfana khamashungana, kala kharingana, iwui eina maningla Avāvawuili khipānakha marāpampaimana da hānghaida lei ko. Chithākhava kharinga shongfa mirin, Vareli, Jishu Khristali samkaphanga mirin hiliva, Jishu Khristana iwui huikhamiyana da makhuisangakha, a kajipa chili Vare Jishu Khrista kajipa hi maningla ithum Avāvawui pamli mavākapai. Chithākhava amangda lei ko. Kala latluida Acts 4 wui 12 li hithāda hānga. Huikhami hi khangatei khipākhawuili maleimana. Okathui hupuli mibingwui ngachailila aming himang hi, aming himangli khangatei huimishapa aming mikahai maleilākmana. Hili aming da hāngda khalei hi khipālikha maningmana, Jishu Khrista chili manga. I morei phunga, na morei phunga, ithum khalatta mahuikhuipaimana, chiwui vang eina ithum hi huimiki kaji chiva Jishu Khrista manga da ithum shitsangakha, Vare china huimiki kajina. Huikhami kaji hi saklāka, nganāching shāching kahai, church kachingda shāching kahai, salvation, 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 khemlila paiya, khikhalila paiya, shāchingda khalei topic akha ngasāya. Kha chithālala, ara sāngnada Vareshi sākahaiwui vang kathā khalei matheithura. Shāhaida, theihaida, o, i Vareli samphanghaira kaji mi kachungkha lei. Ava avā kasārnao kachungkha lei. Khangahān atam chitharan na kazingram mavāra to. Na thiakha na kali vāra khala da mangahānkakharar kachungkha lei. Chi khiwui vang khala jilaga, phaptāshimikhui makhaleiwui vang eina da machukkhui. Morei kaphunga china, i morei phunga, kala Vare Jishu Khrista china ili huimishapana da makhuikasang, mashitkasang chiwui vang eina da phaninga. Peter 2 wui 22 li hithāda hānga. I morei masāmana da, a morei masāmana da pā kapihaida lei ko. Khiwui vang eina Jishu Khrista mangna ithumli huimipai haokhala jilaga, Jishu Khrista hiva morei maleimana ji. Mikumo ithumva Adam hāngmala, ithumva Adam eina morei leikahaina. Mikumo haokaphok atam eina ithum morei leikahai chiwui vang, morei lungli pharātākahai ithum, kala ithum khalattawui morei leihaokada, ithum khalatta mahuimikapai. Kha Varivarana khiwui vang eina ithumli huimipai haokhala jilaga, a morei maleimana. Ava kathara Varivarana, khamashungana, kharinga shongfa chi amangna. Mirinli Varivara mazangakha maokthuikapai chiwui vang, pastor bing, missionaries bing, mission workers bing, atam kachida Varivarali khuisanglu, huikhami samphangkhuilu, Varivarali phākhuilu, Varivarali polu, Varivara chili phākhuilu da hāngda khalei. Hiva important sānaoda, mikumo ithum hi okathuili okthuilaga, ringlaga, ringlaga hili okthuilaga, thihailaga kupkahai maningthukada ithumva atazan mavāhaokada, khamashunga shongfa Varivara chili vāsamphangki kaji atazan leihaokada, atam kachida paoda khalei akhon ngasai. Kaikhava mirinli, ai iva Vareshi sāda kachungkha zingkum kasāngkha rāhaira, Varivara samphanghaira da, mamacha ai mazatda khalei kachungkha leida lei. Theihaira kaji kha mathei, matheima kaji kha theisā. Hili nganingkha matuida khalei, Varivarawui tui matuida khalei. Hānglāksa jiakha, thot hi yangsa jiakha, Vareshi sākharāwui eina yangsa jiakhava, theiser kahai, speaker bingli theimeikahai, yaokahomali theimeikahai church wui member kachungkha lei. Kha kachangkhat Varivara chili makhuikasanga, maphākakhuiya mi kachungkha leida lei. Kakathuma sāda Varivarali kaphā, kakathuma point sāda, Jishu Khristali shitkasang eina mayāda khuisang phalungra. Ara ithum first step li i morei kaphungana, i khalatta mahuikhuipaimana da theihaira. Kala Jishu Khrista mangna ili huimishapana da shāhaira. Khamataiyava, na iwui wuklungli Varivarali khuikasang hina khamataiya sāsai. Shāching kahai, theiching kahai, nganāching kahai, pāching kahai, china Varivarali samphang kahai maningsāmana. Kha ithumwui wuklungli, khamataiya chiva na iwui wuklungli, Varivara na iwui huikhamei lāka chang da khuikasang paina khamataiya sāsai. Hānglāksa jiakhava, khanuithotbing ithum hi camps chungnada runghaida, camps chungnada zangzathaida, shānakhava, mashing shānakhava, tharā magalāngda zangkahai naoshinao kachungkha, khanuithot kachungkha samphanga. Camps mashing chieina yangkhava, thāda theipinghaida, ara hānglāksa jiakha theikhavā chi henhaida, salvation chieina a chiwui matang chili hi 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 da rārasāra. Step, step chi hāngtālu jiakha ngaraksak eina hāngtākashap mi kachungkha lei. Morei jiakha khikhala chi chiwui step, step hāngtākashap kachungkha lei. Bible verse jiakha kayā kathā, hiwuili kathāda kapihaida kachungkha theikahai kachungkha lei. Important sāmeithui kaji pava, Varivarali na iwui wuklungli khuikasang. Hina khamataiya point sākhangasai. I morei kaphungana da theihaira, shāhaira. Varivarana Jishu Khrista mangna ili huimishapana da theihaira, shāhaira. Khuikasang makhuikasang, hina khamataiya point sākhangasai. Na ina makhuisangngaiakhava, nana shākahai, nana theikahai chiva aremma ngasai. Mirin zat mamānda khaleiwui shongza, ngashan yangkhava, hānglāksa jiakhava khanuithot reikasangna alungli internet source hi chungna haoda, ara ithumla ava avā khararnaobingva kachungkhava makatheila zangsālapai, kachungkhanala katheila zangda leira. Phone singser ngarok haida, technology hi reisanglāk haira, AI, shokkahai AI, smart sālāk kahaiya, mikumoli thangmeimei kahaiya, leikahaiya thot. Hili nana doubt leida khalei chili nawui Google li search sālaga nawui AI shichinlaga nana sākhui hina masakmana. Kha phaningmung ngasak khangai panava, AI china nali kazingram mathānmara. Google china nali Varivarali maphākhui ngasakmara, Varivarawui shongfa maphāmimara. Kala nawui phone china nali Varivarali mathānpamara ko. Kala ava avābing rāzang church kārā kahai, sermon nganārā kahai, shānlu jisi kaji mashanrarsāmara. Kha nganākhui kahai, thang kachi Sunday kachida church vākālaga nganākhuida khalei chi, church alungli nganākakhuimeiya, nawui wuklungli Varivarā, na iwui huikhamina chang na makhuisangda leiakha va, saikora chi aring sāra. Mirar mapung phāhaira da, iliva Varivarāna accept sāhaira jiki chi maningmana. Rimeikapta na ina Varivarāli hosangki kajina na iwui wuklungli. Rarhailala, Varivarāli makathei kachungkha lei. Pukhangapa kachungkha leida lei. Iva Varivarāwui tui nganāpenhaira, nganākharinghaira kaji mi kachungkha theipapama. Khararnaobingli khararchan sākha kachungkha marakhaliva ning sāsāna kaji atam mavai, khiwuivang khala jilaga athumwui zingkum mirar hi ara kathi nganaiura, chikhur nganaiuki kaji atam hili, khangahān eina na kazingram mavāra to, awo ayi. Na Varivarā khipākhala matheikhala kaji eina matheimana. Kha pastor chipa china kahāng chiva shāya. Bible li i thāda kapihai chi shākho. Kha iva kazingram vāra ka mavāra khala matheimana. Varivarāli i makhuisangmana kaji kachungkha lei. Machukakhava, mikumowui mirin, aja arui, katharan thira makathei athot atam. Pilaga thihaisāi chi. O chithāla shongfa chili thihaida lei chi kho, pao makashā maningmana. Atam hitharan, na iwui wuklungli Varivarā hi, iwui huikhamina da makhuisangsila ithum. Chi makhuisangla ithum thāda amingwui vang eina, ai, Vareshim da ithum church kāngayi da kāda khalei. Naoshinaobingla pai, Sunday school kāngayi da or maningkha ishāva ishāvāna Sunday school vālu da khavāna da kāda khalei. Fashion na sākahai. Thāda hiva routine akhana, ithum sāngayiya kajiwui vang kasā. Ai, ili ishāva ishāvāna shāhaora, khararhaora, i church mavākha, Sunday school mavākha da zatda khalei naoshinao kachungkha zanga. Kala ava avābingla, Vareshi akhawui sāranna, ot marutna jihaokada, amingwui vang eina church kāda khalei kachungkha zangda lei kho. Makazang maningmana. Na iwui mirinna chithāda zatda leiakhava, church li rālaga, Varewui tui nganākhuilaga, wuklungli makhuisanghaila, kaikhava church li rālaga, chiwuipa chiva, mipa chiva, or aiva chithāda sāhailei da, bichar sākhavai rākakā kachungkhala thei. Church kayāng shok khaleoda, awui lecture chili hithai, ava chithālaga, ava chithai. Mashat kazat kachungkha zanga. Matailāk eina rāzangda khalei ava ngarābingli hāngngaiya. Ila shanao akha sāda shanao akhawui khangazan thei. Shanao akhawui khangazan hāngkhavai maleimana wo. Marakhali ina ngashan sāda hānga. Shanao akhawui makakashung ya makashung kachangkhatna. Hi khang eina mangmei da shitsanga. Khiwui vang eina chi hānghaokhala jilaga, ngalānao sāda leilakha, mathālāk kahai thaiya, chānhan shimlāk kahai thaiya, preinao sākahai eina, makhai khang eina zatthui kahai kachungkha leiya, makhalei maningmana. Shanao ithumwui khangazan, khavāt. Varivarali makatheiya shanao chiva ngateiphunghaora. Varivarali makatheiya ava china, naongarā ngakuiakha, avapa china Varivarali matheila, Varivarali mahamsangla leida leiakhava, nawui nao chili, iwui nao chili kathāda Varivarawui tui tamchitheira? Church vākālu da nao chili kasola paiya. Shimkhurli Varivarali katheiya khangazipa shimkhur ngasāki jiakha, ava akha ithum, shanao akhawui responsibility haklāk eina leiya da hāngngaiya. Ava kaji eina ngalānao ithumla, mavāthuirang kaji ithumla, Varivarali mavāthuirangakha Varivarali theishingkhui kahai maningla, shim kapan atam chitharan, mapantheimada hanung kahai kachungkha leikho. Iramla paiya, naramla paiya, or ram katei kateila paiya, ajawui thot machilāk kahaiya thot ngasāya. Zingkum maga makārang kaji, teenage atamli leida khaleiyabing, ngalā khangakhot mapui kathui kapai maningla shokda lei. Hi khiwui vang? Varivara khipākhala da makatheiwui vang. Rela kaina Varivarawui shongfa maphākakhuiwui vang. Ngashan kasā, sākhavai shimpan kasā kahai kachungkha lei. Chi ngashanlaga shālaga khananglāka. Aja hili leida khaleiya, New Canaan Baptist Church li leida khaleiya ruichumnaobing, church member bingli hāngngaiya, Varivara mazangakha ithumwui mirin hiva aremma ngasāya. Passage hili hāngngaida khalei samphangpailakha Varivarali ithum phāsa. Varivara nganaida lei. Awo ayiwui thotliva, Varivarā khipākhala da matheisāmada, thing malungwuili khorum kasāna. Kala atam chitharan, Varivarāwui paokaphā marārangsahaokida, tangmangting eina okthuisahaokida, thing malungwuili sharphor sālaga, suihailaga okthui kasāna. Kha ithumwui thot, Varivarāwui kahor khuirāmihaira. Shongfa mashālāk eina chitheimihaira. Khanuithot kachungkhali khararchan kasā atam chitharan, response hi kachungkha chithāda samphanga. I ringphākhui fura, i Varivarāli phānaora. I ringphākhui kahai eina, anao lamshong Varivarāli phākhuila ning ngateikhuinaora kachi kachungkha leidalei. Atam, arui atam hili Varivarāli maphākhuiakhava, na iwui mirin, ithumwui pāngmayāli maleimana, Varivarāwui pāngmayāli khaleina. Varivarāna nawui atam hili kuphaira jiakha kakasui ngachang kahai chiva, thihailaga na maringmipaimana. Thihailaga na chi, Varivarā i hanungfuga, i mirin ngatangkhuifuga da masāluipaimana. Akhashimang rāokathuina. Chiwui vang eina ringda leilakha arui atam kaji hili Varivarāli ithum phākhui khavai sāsa. Varivarāli phākakhui kaji. Vareshi mirin jiakha ngaziplāk eina kazat kachungkha lei. Church kākā jiakha thāda kaching kaji kachungkha lei. Kha khamataiya chiva wuklungli Varivarā hamsangda leikha mahamsangmakhala kaji pa ina khamataiya sāi. Shāching theiching haida penkahai atam sāi. Marakhaliva, Varivarāwui tui share sākhavai pulpit li kākhaning atam chitharan, khangachee kasring kachungkha rāi, khiwui vang khala jilaga, member bingna, ashangvabingna theimei kahai athot ngasāi. Ina kalikha, kateokha matuiyon khaleoda, bichar sāki kaji kapai maningla leidalei. Theiser haida, shāser haida. Genesis to Revelation nganākup kahai mi zangsāra. Preaching after preaching ya, lecture thāda nganāshon kahai kachungkha zangsāra. Kha khamataiya chi, Varivarāli khuisangda leikha makhuisangda leikhala kaji pa hi, na i Varivarāli phākhuida leila kaji pa hi question sāngasakngai na iwui wuklungli. Morei kaphungana da theikahaiyabing, Jishu Khrista mangna ili huimishapana da theikahaiyabing, na iwui wuklungli Varivarāli kachangkhat hamsangda leila kaji hi ngahānngai. Matthew 6 wui 33 li hithāda hānga, "Seek ye first the kingdom of God." Ya. Rimeikapta Varivarāwui wungram phārifalu da hāngngaida lei ko. Kha aruiwui thot, ngalang kazār, okathuiwui ngalang kazār chili ngahai zatda lei. I kashunghaoda khamatui maningna. I phāhaoda, i tharmathenghaoda khamatui maningna. Mikumona ila kachungkhali nguiya. Kha ithum Varivarā chili yangsa, Varivarā chili ngashankalaga, khamataiya rimeikapta sāki kaji, Vareshi akhana jihaiakhava, Vareshi akhawui ot ngarut hiva khamataiya chi khikhala jilaga, Varivarāli rilāk eina phākakhui. Chithāhaiakhava mathang mathang Varivarāna ngarumsangmiki kaji. Ithum Varivarāli hithāda hāngkasang darkar sāya. Mirin, shilāk kahaiya mirinna. Arui akhama khaksui ngachang haikapaiya mirin. Kha ithum yareklāk eina hithāda pamhaiakhava, ai iva vātfuiya, iva nganuifuiya, iva mathifumara da phaningda khalei kachungkha leiya. Chi maphaningsangngaimana, atam leida leilakha ithum Varivarā chili, Varivarā chili phākhuisa. Ali phākhui kahai atam chitharan, nawui mirinwui shongza, iwui mirinwui shongza chiva Varivarāli ngahānmamān, ngahānmamānlaga zatvāki kajina. Revelation 3 wui 20 li hithāda hānga. Yanglu, ina khamongli nganingda shaoda lei. Kachikathāna iwui khon shāda khamong shomiakha, ina ali zangra, kala ana ili phasā ngarumra. Hithāda hāngngaida lei ko. Varivarāna shaoda khalei khamong, na iwui wuklungli shaoda khalei, shomilu, i zangga da hāngda khalei, mi kayākhana shomida leikhala? Mi akhawui shimli vākalaga, mapupa china khamong mashomiakhava, ithum mazangpai. Samphangra da rālaga mazangkapai. Varivarāna aja na iwui wuklungli shaoda khalei khamong ithum mashomisila thākha. Mashomiakha Varivarā chi mazangpaimana, namkhailaga mazangluipaimana. Varivarāna hāng, Varivarāna ithumli semmi, mikumo ithumli awui zak huikhuila semmi. Chiwuitungli ithum morei vang eina ana rāthimi. Chiwuitunglila leikashi, awui leikashi hakmahāna hāngkhuda, aja arui rāshungda ithumli, khamong shomilu, i zangga, nawui mirinli i zangga. Ina nawui pillar ngasāga, nawui shongfawui kahor ngasāga. Laga kharinga mirin chi atazan chi vāshung khavai sāsa da. Arui eina tangdala Varivarana invite sāda khalei. Kayākha khamaha Varivara khala ithumwui Varivara. Atam hitharan na iwui wuklung Varivarali shomilaga Varivara chili hamsangkakhuiya atam pung sāsa. Varivarali phākakhuiya mirin. Naoshinaobingna hide and seek khangareo thāda phākazat khangareo. Chikathā maningmana, kha Varivarali hamkasang. I morei kaphungana, i khalatta mamipaimana. Jishu Khrista mangna ili yuimishapa. Kala i Varivara chili i shitsanga. I hamsangra kaji hina Varivarali phākakhui sāsa. Ngazin atam hitharan rāzangkahai ithum saikora khamasā eina mashokkahai mangasāranu. Kateokha manglala matuikahai chili nathumna Varivarawui tuili shitsanglaga nganākhuilaga mirin pheikar mangā vākhamei ngasāserranu kaji hi hāngngaiya. Mikumo sāhaokida, khangazan mangasāhaokida, mavākapai langkahai kachungkha leisāra. Kha saikora chi yaruina pheomilu kaji hi hāngngaiya. Kala nganāda nganākhuikahai nathum saikorali Varivarawui sokhami sāda nathumwui mirinli katang makhavaiya Varivara china atam kachida yangmi, nganaomi chingranu kaji hi hāngkha khamachang sāhaowa. Amen.